Dingdung ginwang ginjaw, Putau ginwang kata COVID-19 ana zinli kap ram masa majaw, gam pat tawn da ai Bumnoi mare jawng hte, Salang Yang Hpyen Yen Lawu Tsang jawng hpe October 22 ya shani kaw nna, bai hpaw sharin hpang nga sai re. Lai wa sai shata, Bumnoi mare hte Salang Yang Hpyen Yen dabang ni hta COVID-19 ana kap hkrum ai masha jem mu ai majaw, jawng hpe gam pat ai rai nna, ana kap ra ai ni mung mai tsai hkyam sa wa sai re majaw, jawng hpe bai hpaw sharin hpang nga ai re lam, Dingdung ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Ana jem mu lu ai ni hpe nhtan zup quarantine dabang kaw tawn nhtawm gawn lajang nga ai lam galaw nga ai rai nna, machyi masha ni machyi sawng ai lam n nga ai, mai tsai hkyam sa wa sai lam nga sai re hpe mung chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw kata hpaw sharin nga ai N-gumla jawng, Kachyi Htu jawng hte Kaga Lawu Tsang, Lapran Tsang jawng ni yawng hpe mung, September shata kaw nna bai hpaw sharin nga sai re hpe chye lu ai. Dingdung ginwang kata ya aten COVID-19 ana zinli kap hkrum nna, tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 11, negative gale nna gawn lajang hkam la nga ai masha 20, hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 249 nga ai re hpe mung chye lu ai.